Shoutout po wala, sir. Shoutout po. Yan. Guys, time check 2:56 in the morning. Yan. Nandito kami ngayon sa Bulacan para sa Bulacan Marathon. Siyempre, kasama natin yung very supportive nating Mami O. Meow, tingnan naman. Yan, punta na kami ngayon sa pinaka-event kasi nag-check-in lang kami. Alam niyo naman, nag-check-in. Joke lang. Punta na kami sa may sa event. Tara guys, samahan niyo kami. Let's go! Wala nga eh. Garden niya lang yan, sa Lontas. Mogo-mogo. Hindi ko alam saan ako start. Doon yata doon. Guys, malapit na tayo tumakbo. Iwanan muna natin si Mami Yo sa gilid. Final 50 seconds now. Para Let's safe go, siya. everybody's excited. Dito ko lang. Also, runners, expect that. Guys, alis na kami! Let's go! Let's go, do it, Yuan! Let's go! Let's go! Let's go! Ang dami ng runners, guys. 21 kilometer. Kung nasa 5,000 rin. Let's go. 1K. Let's go. 2K. Let's go. Let's go, let's go. Let's go, sir. Kunin yung dagdag po. Undak, sir. Kuya. Uy, kuya. Ate. Ako naman pala kaya sa likod ako kanina. Hirap mag-park. Layo na pinakakaya natin. Sa akin din. Shoutout to kay kuya. Extra runners. Let's go. Let's go. Umulan na, guys. Agang cool down. Sarap. Let's go. Water break. Thank you po. Shoutout po sa mga nasa water station. Guys, basa na yung screen ko. Lakas ng ulan, guys. Ito na, ang totoong buhos na ulan. Let's go. 7K. Let's go. 10K. Pati na lang. Let's go. Ang pababa ng heart rate. Kalamay, guys. Pagtinda na sa akin. Ito ba? Banana chips. Meron dito yung ano.
Ito. Yung bulate niya. May pretzel. Ayoko niyan. Woo! Lapit na! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Dolph K. Let's go, let's go. Let's go. Sa ano? Sana naman may abutan tayo. Hey, shout out! Rawr! Daddy yo. Daddy yo, yes yo, Daddy yo, yo, yo. Let's go. Let's go. Woo. Ang tigil lang ulan guys, kanina pa. Shoutout po. Palabar rin. Joke lang. Let's go. Boss. Ito pala may pakwan. May biyas natin dyan. Shoutout po. Shoutout po. May lechon oh. Sarap. Wala, finish line na. Ito na yung finish line. Boy and Fer. Boy. Let's go! Let's go! 42. Check mo na lang sir sa page ko, Daddy Yo. Daddy tapos space Yo. Okay. 16K plus 5. Makapag-training kasi na ako. Let's go. Oh, sobrang ulan. Grabe. 18K plus 3. Let's go. 19K plus 2. Let's go. Let's go, let's go. Shoutout po wala sir. Shoutout po. Yan. Dami lechon. Bayo. Di pa ubus. Dami. Babe, sorry, hindi kita matitake out. Wala akong dalang pang-take out. Pakwan ba tayo? Pakwan. Yan. Shoutout po kaila sir, kaila ma'am. Plus 1K na lang, may pagkain pa. 20 kilometer na guys, 1 kilometer pa lang. Hindi ka pagkain eh. Plus 500. Let's go. Push. Let's go. Ilan guys? Last 25. Let's go, let's go. Let's go. Ah! Shoutout po kay ma'am. Hey. Adyo! Opo, grabe. Grabe, Bulacan.
Balik na! Ayan na! Woo! Malapit na! Tatapos na kami. Let's go! Let's go! Woo! Grabe. Thank you. Tumagos. Kapag wala ang gamit pa yun, dami ka pa. Then when getting aside, yung mga nalaw ko mga pangalan, make sure that you are accounted for. Pakilapitan na po kami dito sa side and stage para hindi na mag-worry yung inyong mga kaibigan. Thank you. Laki yun. Asan na yung baby loves ko? Ah! Thank you. Grabe, Bulacan. Uwi na sa Puds. Let's go. Thank you po. Woo! Thank you Lord. Hanapin na natin si Babe. Hanapin natin ng asawa ko. Grabe guys oh. Oras po sa anak 42, 21, then saka hindi ko alam kung may pan. Yung mga raffle entries po nito. Nakita ko na si Babe. Relax ako lang, grabe. Ako naman dito. Ako naman dito yun. Natapos din! By the way, alam nyo kung sino ang may Nakita na rin natin si Babe. Grabe, Bulacan. Thank you, Bulacan Marathon. Congratulations sa lahat na 42, 21, 10, saka 5. Yun lang guys. Uwi na kami. Thank you for watching. Tumakbo ka sa pace na gusto mo at tumakbo ka sa kategory na kaya mo. Let's go guys, bye-bye! Guys, maulan. Pauwi na kami ni Babe. Uwi na kami ng Bataan. Lakas ng ulan dito, grabe. Walang hinto. Punta na kami ng parking. Medyo malayo pinag-parkingan namin. Medyo mahirap mag-parking dito guys. Pero buti naman, nakapag-park kami bago mag-gun start. Bye guys, uwi na kami ni Babe. Ingat.